Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Natasha Maurensa dari Prodi D3 Keperawatan Universitas Kusuma Surakarta, NIMPE 19034. Di sini saya akan melakukan tindakan prosedur batuk efektif. Prosedur batuk efektif, alat yang digunakan yaitu ada tisu, bengkok, sputum pot, air hangat, hand scoon, perlek pengalas. Saat ini pasien mengeluh sesak, batuk berdahak, sulit keluar mulai 1 hari yang lalu. Muka pucat, terpasang oksigen nasal kanul 3 lpm, infus LL 20 TPM. Hasil tanda-tanda vital, tekanan darah yaitu 130/90 mm, air raksa, dan respirasi 32 kali per menit, suhu 30 derajat Celcius, dan nadi 88 kali per menit. Assalamualaikum Pak, selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Natasha yang berjaga pada pagi hari ini, mulai dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti ya Pak. Demi keselamatan pasien, bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya Pak? Nama saya Tatang, tanggal lahir 11 Juli 1990. Baik Pak, bagaimana keadaannya hari ini Pak? Masih merasa sesak nafas, batuk, terus lendirnya tidak bisa keluar darahnya. Baik, tujuan saya di sini akan memberikan latihan batuk efektif kepada Bapak yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang menyumbat pernafasan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Iya, bersedia. Sebelum tindakannya dimulai, apa ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Baik Bapak, kalau begitu saya isi cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Iya. Jaga privasi pasien. Baik Bapak, untuk posisinya mau duduk atau tiduran Pak? Duduk. Mari Pak, saya bantu. Bisa dimulai ya Pak. Satu tangan di depan dada dan satu tangan lagi di perut ya Pak. Nanti tarik nafas melalui hidung dan hembuskan melalui hidung ya Pak, dengan mulut tetap tertutup. Bisa dimulai Pak? Bisa. Tarik nafas, hembuskan. Apakah Bapak merasakan perutnya mengembang? Iya. Yang kedua, tarik nafas melalui hidung dan hembuskan melalui mulut ya Pak. Tarik nafas, hembuskan. Apakah Bapak merasakan perutnya mengempis? Iya. Baik Pak, sudah. Selanjutnya saya akan memasang pengalas handuk di depan dada Bapak dan di paha Bapak ya. Permisi Pak. Sebelum tindakan prosedur batuk efektif dimulai, bisa minum air hangat dulu ya Pak, untuk membantu mengeluarkan sekret dahak yang menyumbat pernafasan Bapak. Nanti tahan nafas, tarik nafas 2 kali dan hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, dan yang terakhir tarik nafas, tahan, dan batukan dengan kuat ya Pak. Jadi mulai Pak, satu tangan di dada dan satu tangan lagi di perut seperti tadi ya Pak. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan, dibatukan dengan kuat ya Pak. Pak, saya izin untuk merapikan peralatan terlebih dahulu ya Pak. Iya.
Bapak bagaimana apa yang dirasakan setelah melakukan prosedur batuk efektif? Sudah mendingan, Sus. Baik, nanti apabila ada yang diperlukan, Bapak bisa memanggil keluarga atau memencet tombol yang ada di belakang Bapak ya. Setelah 1 atau 2 jam lagi, saya kembali untuk memeriksa keadaan Bapak. Baik Bapak, kalau begitu saya kembali ke ruang terlebih dahulu ya Pak. Assalamualaikum. Demikian video dari saya. Apabila ada kekurangannya, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.